Y una de las imágenes clásicas de cada 22 de diciembre, como no podía ser de otra forma, la lógica alegría de los afortunados en el sorteo de Navidad. Administraciones de lotería de fiesta con champán y muchas, muchas sonrisas. Y es que este sorteo, aunque no es el de mayor cuantía del país, sí que es el que más reparte. Y este año no ha habido prácticamente provincia que no haya rascado algún pellizco de la lluvia de millones que ha caído. El sorteo extraordinario de la Lotería de Navidad recupera los abrazos con una lluvia de premios por toda España. Este año se han repartido un total de 2.520 millones de euros en premios, 112 millones más que el año pasado. Más allá del gordo, el número más buscado ha sido el segundo premio, el número 4.074, dotado con 1.250.000 euros a la serie. Este año ha recaído en administraciones de Bilbao y Mungía, ambas en Vizcaya, y en Puigcerdà y Olot, ambas en Girona. Se ve arriba, pero bueno, más. Aquí se ha repartido aproximadamente unos 50 millones de euros entre el bar Uri y la administración de lotería. A todos los del barrio, yo creo, al final. Se ha quedado todo el premio, yo creo que cerca del barrio, así que contentos por repartir entre todos un poco. El tercer premio, dotado con 500.000 euros a la serie, con el número 45.250, ha ido a parar íntegro a la administración 408 de Madrid, en la calle Alcalá, que contaba con las 180 series. La empresa bloquea dos números para ellos, para sus trabajadores, que está por aquí cerquita. Todos los años cogen dos números enteros y los van cambiando, no están abonados a ningún número. Los cuartos premios, dotados con 200.000 euros a la serie, han recaído en los números 54.289 y 25.296. Como quintos, con 60.000 euros a la serie, han salido premiados 8 números, como en estas administraciones de Valladolid y Santander. Y hemos vendido las 121 series que nos habían consignado. La alegría es que se queda por aquí, por Santander y por aquí. Sí, Estos han sido algunos de los pocos afortunados de los grandes premios que han repartido júbilo y felicidad por toda España.